Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatan itu hatta jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabe jamita di partangyangata ima epistel tu minggu parjuludung Trinitatis di tanggal 2 Juni 2024. Hatan itu hatan natar surat di buku Pesalmen 130 ayat sada rodi ayat onom diuduti tu ayat 10 tulu rodi ayat 10 halu. Ujahama dihita songonoma didok hatani itu hatta. Ede sian si David. Ali Jahuba di sulikit jala di tadahodo au. Sai di botohodo manang nahudul manang najongjong au. Garisian nadau dia tusihodo pikiraku. Manang mardaladalan manang mudu mau disegihodo au. Jala takasdo di botoho akadalah kusudena. Ada ngadong nanggosada hata di atas dilaku tongod dua leja hoba di botohodo sudenai. Tolesia pudi, tolesia julu dihaliangi hodo au. Jala dilinggum tangammu duau. Tung masuru kudo parbinotoan si songoni diau. Mati bohudo dang hadong donganau. Di ayat 10 tulu aihodo namanopa akapiaku di tonukodo au di bagasan bortian ni dainang. Madok mauliate maau tuho ala ni surung ni pabahenan mudiau nang sumurung do aka jadi-jadiamu. Jala takasi tutudoi di tadarohaku. Datung buni holi-holiku di jolom. Ujuna terjadi au di sihabunian. Ujuna tarsira tau di dalam laut. Di hiringan manu kau nunga di ida akamatam. Jala nunga tarsurat tu pustaham sasudenai. Nunga binuhul hian aka aryariku. Uju suarong dope nanggosada. Di bahini macai arga situtudo aka pikirammu diau alide bata. Jala macai torop do bilangan na. Tung sura naing rajumaku tumorop do nasida sian horsik molongot au tong dope au di labung mi ima hatan itu hatta di hamuak kadongan saha porsiaun takas do dibahid di bibel tai ia judul ni Pesalmen 130 siaun manang judul ni perikopon parbinoto nasuddo Jahoba molo di Alkitab di hata Indonesia di dua di hadapan Allah yang Maha Tahu. Ia Jahuba nataha porsiai ima Jahuba parbinoto nasun. Hata Indonesia narupani Maha Tahu. Omniscience. Odo sada sifat ni debata nasojupa kita di hajol maun doh diaka natinok pana asingi. Jadi dakia di dok tu jolma rupani Maha Tahu. Jala dakia di dok tu jolma yang tahu segala-galanya nang tua kapahapahanan tua kabinatang dakiai rupani di dok Maha Tahu. Hola tu debata dui di dok. Molo debata Maha Tahu anggo jolma sok tahu ate. Ngahu botoi sainina HP ahmana binotona. Nakso di doko lae ngahuboto na di rohami ninna hape suarong di boto. Unang poladok lae ngahuboto ninna muse. Hape suarong na binotona. Hola pergut cido atar agak malo otik. Ay nakso di dok ngadiboto na naing pitaon ni na mangido godangi. Idu asasay di dok baima na hobartusi ninna. Nakso hudok ngadiboto hoye ninna namamita godangi rupani. Ima jolma sa malo-malo ni jolma terbatas do nabinoto ni
Sa malo-malo ni sasahalak terbatas do parbinotuan ni isi mahuru hata boto jol mana umalo di portibion. Headui salah, headui gagal, adong do nasobinoto ni nga pasti adong. Headui salah, headui gagal. Dang adong jol na sempurna di portibion. Sa malo-malona. Jadi molo tabereng rupani siapakah manusia terpintar di dunia ini. Molo tasukun pasti headui bana salah, headui bana gagal. Sa malo-malona pastido adong nasobinotona. Hamua kadongan molo jolma holan nani ida nisi malolongo do na bui dia tusi. Ipe juk do meleset, juk do salah. Molo berkerut kening ni sasahalak say niripu do na marpikir. Hape naunggudang do masalah. Alai adong do na bawa lahirate. Kening nai olo do kerutan ne rupa ni sada 2 3 4 dan seterusnya. Molo botakon halak saya nidok doi pemikir. Hape si pikiran do peiban. Dia pikir dia pintar. MBA makin botak aja ninna rupanya. Nabaruon molo pedek obuk nidoli-doli manang bawa 2 do asumsi ni halak. Padita doi manang polisi. Anggon waeng sobinoto bina dia padita na dia polisi. Saya niripu dua kasih gajang mise na saya songon ijuk di para-para mise nai halak na jahat manang pangemor. Hape na songon ido bawaan na songon ido kesing na. Dedu nuai na julu do molo didok si gajang ubuk mamitor tu parjahat do asumsi ni halak. Nuai margajang ubuk gabi mudi dui gaya rupani style. Adong do jol maun idaun saya songo pangemor. Hape nung diakupi so inama burjuna. Mamereng si malolong na nasay marrara niripu na tuahon. Hape na dibuat tubuh do songon hirupani. Dung diakupi so inama labok ni hatana. Hape sebalik na anggo siar rupanan yan so inama ulina. Hape dung dipakulingi so inama gijang ni rohana. Molo makatai saya pakai si menesi awas si jaga si inna rupani. Alani nasongoni juk mahita salah menilai. Jadi toho mana ni dok ni edei jangan kau salah menilaiku. Hamua kadongan parbinoto nasuddu Jehovah. Allah kita itu adalah Allah yang maha tahu. Diboto Tuhanido manang nahudul manang najongjok kita. Sian nadau dupe nunga dia tusi Tuhani pikirata. Anggo jolma nang naung aduk buhi tongdo dang masyat tusan. Ido asagabe masa na masyat Tuhan ate. Diboto Tuhan ido manang namudum, manang namardala-dala kita. Jala takas do diboto Tuhan ya kadalata. Jadi dang bui do holota toy ma, dang diboto Tuhan ino ni. Dang diida Tuhan ino ni nita. Nang lupa hita sude dalata diboto Tuhan ido. Manang natu dia hita di boto Tuhan ido. Jol madu bui tagabusi anggo debata dang bui. Kanolo do dido toy ma suadong marnida ninna. Hape dang di boto di da Tuhan ido sian benua gijang. Jadi lubi sian CCTV tu hatai. Dang adong nanggo sada hata di atas dilatau na sobinoto ni Jehovah. Jadi sotadok do penga di boto Tuhan ini. Alani ikon hati-hati do hita madok si do honota. Nang sotadok do pe binatang ni tarupani satabi. Nga di boto Tuhan ni na adong nongkrong binatang di pamangatay. Dang adong nabuni dia dopan di Jehovah. Nunga ditanda Tuhan ni hita mamukasian burtian ni daina. Jala patar do sude di jolo ni Jehovah. Alani dang adong namarguar rahasia di jolo ni Jehovah. Dang adong namarguar rahasia. Jol maduna jut marrahasia. Anggo Tuhani dangadong rahasia. Tidak dusude songon idah di plastik. Tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Karena itu jangan pernah mengajak Tuhan main petak umpet. Ia akan menemukan. Songo si Adam doho si Hawa nasubui martabuni si ala dosanai.
Jadi molo olo hita merrahasia tu dongata, tu inata manang tua mata, jangan coba-coba merrahasia tu hata. Di ayat 5 di do, tole sia pudi, tole sia jolo, dihaliangi hodoau, jala dilinggom tangammu doau. Molo jolma holan na tampak depan, na terida sia jolo odo na bui di ida. Ala yang gode bata sudedo bui di ida, muka belakang, kiri kanan, atas bawah, bahkan na di rohatai. Lapatan na Tuhan mengenal kita luar dalam, semua kartu kita ada di tangannya. Alani tadalani ma hari-hari ini ngulu tahun di bagasan rohana teguh, hati yang teguh dan langkah yang mantap. Karena kita mempunyai Tuhan yang mengenal kita selengkap-lengkapnya dan sedalam-dalamnya. Ia mengenali kelemahan kita. Karena itu ia tidak akan menuntut lebih dari kemampuan kita. Sebaliknya, sotung adoksiak kita, napa jago-jago honate, sok jago. Ia mendengar keluh kesah kita dan mengenali kebutuhan kita. Karena itu ia tahu persis apa yang terbaik bagi kita. Alani marhaporusan tu debata parbinoto nasuni mahita, dohok debata napuna hagugu oni. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami, say pauratom may di bagasan rohanami be, asa di parbuihon hatami parbuin na dinggan, parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin.